Arkadaşlar selamlar. Selam. Futaba 18SZ kumandanın kutu açılım ve ürün inceleme videosuyla karşınızdayız. Öncelikle kutusundan başlayalım şöyle. Oldukça uygun boyda bir kutu. Başlıyor muyuz? Emre Bey'e bırakalım sözü, anlatsın biraz bize. Tamam, hadi bakalım. Kumandasını. Şimdi kutudan başlayalım. İlk ürün elime geldiğinde hakikaten kutunun boyutunu çok sevdim. Şurada onu da hazırladım. Eski 8 FC'nin kutusu. Hemen şöyle kıyaslamalı bir Şöyle görelim. görüldüğü gibi kocaman. Normalde kumanda şurada duruyor. Yan tarafta bir sürü boş alan var. İşte o combo setlerde servolar mervolar gelir diye böyle geliyordu bunlar eskiden. Önceki futavalarım da bu şekildeydi. Bu arkadaş bu şekilde Kutu standart oluyordu Küçücük. öncekilerde. Kimilerinde tabii servolar Aynen. oluyor. Kimilerinde sadece kumanda olup yan taraflar boş oluyordu. Şimdi öyle bir durum olmadığı için güzel, uygun bir kargo ile geliyor kumandamız. Şimdi açıyorum. kargomuz da 2 kilogramın altında olabiliyor bu Aynen. sayede. Ve kutu boyutları makul seviyelerde. Şimdi şurada kitabımız var. Öncelikle bizi manuel karşıladı. Hoş bir manuel. Bayağı da Şey kalın. kağıt, Evet. kaliteli bir basım var. Şık bir manuel. Ekranlar. 178 sayfa bir manuel. Gününüzde yazmıştım 125'te kaldım diye. Hala 120'deyim. 125'teyim. Yani oraya kadar biliyorum. Lütfen soruları oraya kadar alalım. Sorular ilk yüze Düşüyorlar. 125 sayfadan. Şöyle koydum. Şu tabanın kaliteli askısından da çıkmış. Tabi pahalı olunca bunları da gönderiyorlar. Öbür ucuzlarında yani nispeten ucuzlarında dandik siyah bir şey geliyordu. Bu benim zaten ekstradan alıp kullandığım bir askıydı. Yine de hoş oldu. Manuelimiz, askımız var. Evet, şurada aslında kumandanın pili de vardı ama şu anda içinde kumandanın. Daha önce açtık tabii bunu. Şu yapışkanlı süngerler pilin arkasına yapıştırabiliyorsunuz. Hani içeride oynamasın, sabitlesin pili diye. Ama baktım zaten içeride oynamıyor pil. O yüzden bu arkadaşlara da çok ihtiyaç Belki yok. standart dışı başka piller olabilir. Farklı bir pilde kullanılabilir. Onları- Hazır mıyız? Açıyorum. Evet, nefeslerimizi tuttuk. Evet. Karşımızda. Tava 18 SZ. Şimdi bu tabii ilk açtığımda naylonun içinde falan böyle güzel paketliydi de o kısımları çok umursamayalım arkadaşlar. Dur kumandaya en son geleyim. İngiltere'den Aşı bitirelim. almanın şöyle bir kötü yanı var. Ne yazık ki. Bu adaptörle geliyor ama bu dönüştürücüden var. Yani daha önce nereden geldi bilmiyorum elime ama normal bizim prize uygun dönüştürücüsü var. Yani şeylerde falan da böyle elektrikçilerde işte Mediamarkt'ta Yeri- vesaire çok ucuza satılıyor. Yeri gelmişken sorayım. Lipon vardı içinde. Life. Life. Bunun Life var. harici şarj etme imkanı falan olabilir mi? Tabii harici şarj. Zaten normal kullandığımız şarj cihazlarının Life desteği oluyor genelde. Onlarla harici şarj edebiliriz. Yani bir normal soketi, bir de yani servo uçlu soketi, bir de balans soketi var. Normal şeylerle şarj edebiliriz. Bu Futaba'nın en son alıcılarından. Görünüyor mu ekranda? Evet. Şöyle ışığa doğru. R7008SB S-Bus 2 destekli, telemetri destekli bir alıcı. Aynı zamanda gördüğünüz gibi high voltage işareti de var. Yani 2S pille sorunsuz kullanılabiliyor. Güzel bir alıcı. Yandan çıkışlı. Kendisi 8 kanallı normal standart alıcı olarak kullanırsanız. Ama S-Bus ve S-Bus 2 desteği de var. O şeyde ilk mesajda bahsettiğim bir durum vardı. Şimdi telemetri için yani alıcı pili şeyi için göstergesi için herhangi ekstra bir şeye gerek yok. Zaten buraya bir şekilde geliyor o voltaj. O standart olarak var. Ana pil için de şöyle bir soket yapmışlar yine alıcı üzerinde. Evet. Ana pili buraya bağladığınız zaman bazı kaynaklar 80 volt diyor, bazıları 70 volt diyor. Her neyse yani gayet yüksek 14S'e kadar falan hatta 16S'e kadar kurtaran bir şey. Pilimizi buraya bağlayıp ana pil voltajını da görebiliyoruz telemetri üzerinden. Görebiliyoruz. Şu işte evet uçakçı işi. Bir Bunu atlayalım. harness switch. Onu atlayalım. Hiç bizim kullanmadığımız şeyler. Şu arkadaş yani bunlar da artık gereksiz şeyler. Hele bu kumanda üzerinde bununla ayar yapılacak bir yer yok arkadaşlar. Bazı kaynaklarda stylus okudum.
Hani ekran için, hatta içinden işte şuralarda kullanabilecek 1.5 hex çıkan stylus'tan bahsediyor ama bilmiyorum, bu böyle geldi. İnşallah kazıklamamışlardır. Gelelim kumandamıza. Aksesuarlarımız bu kadar herhalde. Aksesuarlarımız böyle. Şimdi asıl Şunu da oğlana şöyle geldik. kaldıralım. Asıl baba bu. Şöyle göstereyim. Pilini falan taktım ben. Dün Boyuttan biraz başlayalım. kurcaladım. Boyut olarak Boyut olarak yani şununla karşılaştırarak da gidebiliriz. Yani benim daha önce kullanmış olduğum 8FG'den biraz daha büyük, biraz daha kalın. Ele biraz daha iyi oturuyor. Yani şöyle yan yana koyduğumuzda ne kadar anlaşılır bilemiyorum ama hani görünüyor. yani en olarak yaklaşık işte bir yarım santim kadar büyük. Boy olarak yine aynı şekilde 7-8 milimetre kadar büyük. Derinlik olarak daha büyük. Yaklaşık 1,5 santim kadar bir derinlik farkı var iki kumanda arasında. Ağırlık olarak 8Z daha ağır. Yani terazim yok, gram ölçüsü veremeyeceğim. Şöyle baktığımız zaman ikisi arasında hani 8FG de Futaba'nın böyle giriş seviyesi bir kumandası değil, orta seviye bir kumanda. Ama gerek hani görüntü açısından gerek işte zaten fonksiyonlar apayrı. Ama bir fark var. Yani bu ben daha üst sınıf bir kumandayım diyor. Bu şekilde. Şimdi bunu yine kaldıralım. Şöyle bir yerlere. kıyaslamamız bu şekilde. Şimdi şunları da çıkaralım, daha hoş görünsün. Özellikle çıkarmamıştım bunları. Unboxing tam anlamıyla unboxing oluyor şu an. Aynen. Şöyle koyalım. Ha, pili göstereyim. Şöyle bir pil soketimiz var. Şurada pil içeride oynamasın diye bir klips mekanizması da var. Açıkçası o yüzden ben gerek görmedim o şeylere, süngerlere. Hop, çıkaramadım. Pilimiz bu. Futaba 2S life pil. İşte 6.6 nominal voltajı olan. Kullanım süresiyle ilgili bir bilgi var mı? Kullanım süresi olarak kesintisiz 8 saat uçuş, o da yani radyo katı çalışır halde, işte ekran kullanılır halde, zaten en çok enerji ekran tüketiyor bildiğimiz gibi, böyle dokunmatik ekranlar özellikle. Kesintisiz 8 saat diyorlar yani Bu bize bayağı 2 ay falan gider herhalde. seans olarak düşünürsek tabii ki. Oldukça uzun süre gideceğini düşünüyorum. Ayar yaparken falan kumanda radyo katını kapatma şansı var tabii ki. Aha. Tabii ki. Orada güç tüketimi. Tabii ekran yine tüketir ama Ekran en azından tüketecek. Ama yani 8 saat kullanım çok iyi bir süre bence. Şeyimiz çok rahat zaten, konektörü şöyle yerine takıyoruz. bağlantı arayüzleriyle ilgili ben bir bilgi alayım kısaca. Yani Bilgisayar, SD kart. SD kartla, yani herhangi bir USB soketi durumu yok. Şurada bir SD kart girişimiz var. Yani o SD kartı gerek işte model hafızası için kullanabiliyoruz, gerek update işlemleri, güncelleme işlemleri için kullanabiliyoruz. Model hafızası derken işte içinde tuttuğu loglar vesaire gibi. Hem onlar hem yani şey var. Şimdi kumandanın içinde 30 modelin datasını tutabilecek bir hafıza var. Bunun dışında SD kartta 2 GB'a kadar SD kart destekliyor. Futaba genelde öyle yapıyor. 8F de öyleydi. Model fotoğrafların peki SD kart vasıtasıyla kumandanın içine mi aktarıyoruz? Dahili bir hafızası var mı? Manuelde şu an için onu göremedim. Model fotoğrafı ile ilgili bir şey göremedim. Dediğim gibi 125'te kaldım. O kısma daha gelmedik, işlemedik orayı. Yani öyle bir şey varsa büyük ihtimal SD kartta olacaktır SD ama kart değil de dahili bir hafızası var herhalde. Belli bir megabaytta. işte o tarz bir bilgi yok. Sadece şey var. 30 model hafızası olarak geçiyor dahil hafıza. Tabii Yani- SD kart takmak zorunda olmadığımıza göre her zaman Tabii bu ki. durumda az bir miktar onları karşılayacak kadar vardır diye Aynen. düşünüyorum. Şeylerde mesela telemetri loglarında belirlediğimiz aralıklarla, ister işte 1 saniye, ister 0.1 saniye, ister 10 saniye Tabii. SD karta atıyor şey olarak. Ya da mesela telemetri logu için switch atayabiliyoruz. Yani tabii biz bunu genelde self-level rescue için kullanıyoruz LCD ama Yaylı switch. mesela şuradan bana bir log al tam şu anda gibi bir şey kullanabiliriz. Neyse. Kumandayı şöyle bir genel menülerden bahsedelim. Şimdi 12 kanal modunda şey yaptı. Ekranımız, temel ekranımız bu. İki ayrı timer var üstünde. Şurada ana ekranda şey ve
Tabii ekran biraz şey yapıyor. Hemen gidiyor ışığı. Yani kullanılmadığı zaman azaltıyor. Görünüyor mu? Görünüyor. Alıcı ve işte ana bataryanın voltajlarını bu ekrandan da görebiliyoruz. Aynı zamanda şurada bir işaret var şu anda alıcı bağlı olmadığı için. Bu da RSSI bilgisi. Şeyin alıcıyla ne kadar sağlıklı, ne kadar kuvvetli bir bağ gösterdiğimizi gösteriyor. Kullanıcı ismi, model ismi her neyse vesaire vesaire. Şurada kondisyonlarımız var. Mesela şu şekilde değişiyor. Normal, idle, İşte hold. hold'u vesaire. Condition hold diye bir şey var. Normal kondisyonda yani normal uçuş modundayken sadece çalışıyor. Bunu bastım. Mesela ben 8F'de bunu yaşıyordum bu problemi. Diyelim gyro ayarı yapacağız ama idle 1 için o ayarı yapmak istiyoruz. Gyro menüsünde idle 1'e geçmek için ya idle 1 açmamız lazım ya da menü içinde biraz uğraşmamız lazım. O da yani modeli de pil bağlı. Mesela o sırada idle 1'e geçtiğimiz zaman dönmeye başlayacak sıkıntı. Burada condition hold diye bir özellik yapmışlar şu şekilde. Bir de bir uyarı veriyor şeyken. Sesli uyarı. Sesli. Şu anda herhangi bir idle'a geçtiğimiz zaman görüntüde geçiyor ama sinyal olarak geçmiyor. Evet. Yani biz istediğimiz idle ayarını sadece gyro için değil. Condition hold'u açtığımızda o condition Hold gibi, ayar yapabiliyoruz. Ama Ama herhangi buna bir da sinyal yanlışlıkla uçarken falan tıklayamıyoruz. Çünkü sadece normal modda mesela idle 1'de buraya basamıyoruz. Ya da işte belli bir şeyin üstüne çıktığı zaman throttle şu seviyeye çıktığı zaman yarının biraz altında yine basamıyoruz. Böyle bir özellik yapmışlar. Güzel. Nereden başlayalım? Yani işte gerisi menüler. Bu kumandanın kendi şeyleri. İşte ekran ayarını ayarlayabiliyoruz. Parlaklığını, şeyini, derinliğini vesaire. Sesler, zaman, kalibrasyon ekranı, renk check var. Yani kumandanın şeyini düşürüp. Brightness'ı sürekli kendimiz mi ayarlıyoruz? Ekran parlaklığını otomatik ayarlayan sensör gibi. Sensör durumu yok. Kendimiz brightness'ı ayarlıyoruz. Mesela Gün 10 ışığında, saniye gün ışığında veya yok, gece öyle bir şey yok. gibi. 10 saniye kullanmadığımız zaman görüldüğü gibi Evet. brightness'ı azaltıyor. Şöyle bir güzelliği var. S-Bus Servo dediğimiz kısma gelirsek bu bir S-Bus Servo ya da işte S-Bus herhangi bir aygıtın düzenleyici kısmı. Yani nasıl söyleyeyim? S-Bus servoları şey yapmak için, ayarlamak için yani hangi kanalın servosu olduğunu, ne yapacağını, işte merkezin neresi, hangi yöne döneceğini falan belirlemek için ya bir aparatla bilgisayara bağlamamız lazım ya programlayıcı özelliği olan alıcılarla bağlamamız lazım. Burada bu kumanda üzerinden yapabiliyoruz. Onu da şöyle arkada hazır orayı da göstermiş olalım. Bir saniye. Arkada şöyle bir kısım var. Burası hem trainer portun olduğu, trainer kablosunun takıldığı kısım hem de şurada bir servo girişi var. Evet. Görebiliyorsanız. Buradan S-Bus servolarımızı Işığa biraz daha alırsak görünüyor. şöyle S-Bus aygıtlarımızı bu şey üzerinden, buradaki giriş üzerinden ve kumandayı kullanarak sadece programlayabiliyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Olayı İşte böyle. linkage menüde ben niye şöyle bir tuş kilidi şeyimiz var. İşte dokunmatik ekran alınca. Linkage menü yani genel olarak Bütün modelin bağlantısıyla ilgili hemen hemen bütün şeyleri buradan yapıyoruz. ayarlar buradan. Ayarları. Endpoint'ler, reverse'ler, subtrim'ler. Hepsi burada. failsafes. Expo'su vesairesi. Ne ararsak var. Şöyle bir şey var mesela sistem tip diye. Şurada kumandamızın haberleşebildiği bütün tabu protokollerini gösterebiliyoruz. Mesela ben dün denemeler yaptım. Şu anda en son fastest 12 channel modunda kalmış. 12 ile 18 arasındaki fark ne derseniz şöyle bir durum var. Şimdi 18 channel'da bütün 18 kanalı yani S-Bus bir şeyle alıcıyla ya da S-Bus olmasına gerek yok. Tabanın özelliği var. İkili bağlanabilen alıcılar var. O şekilde de bağlantı yapıp mesela 16 kanallı bir alıcı yapabiliyoruz. İki alıcı beraber çalışıyor. Kullanabiliyoruz. Full telemetri olarak kullanabiliyoruz. Telemetrinin yani kumandanın alıcının telemetri sensörlerinden veri isteme aralığını seçebiliyoruz. Default olarak 1 saniyede olarak geliyor bu. Yani saniye başına veri alıyor. Eğer ki bu süreyi azaltırsak yani atıyorum 0.1 saniyede bir yani sürekli veri al alıcıdan dersek
Kontrollerde bir miktar yavaşlama olabileceğinden bahsediliyor. Kesin bir şey yok. Kesin bir rakam veremiyorlar. Hani %10 azalır falan filan gibi. Öyle bir uyarı var. Fastest 12 channel modunda 12 kanal kullanabiliyoruz. Mümkün olabilecek en hızlı şekilde modelle bağlantı sağlanıyor 12 kanalda. Ancak sadece alıcı ve harici yani ana batarya voltajını alabiliyoruz telemetri olarak ki zaten elektrikli helikopter kullanan biri olarak bana lazım olan sadece bu, hatta lazım bile değil aslında telemetri. Ama işte varken kullanalım falan gibi bir durum var. Yine Fast Multi-Channel'da Fast 7 channel modları SFHSS ve TFHSS yani FHSS'nin telemetrisi ve daha çok kanala izin veren versiyonu. Hepsiyle bağlantı kurabiliyoruz. Hoşuma giden bir özellik Function Name diye bir menü var. Buradan istediğimiz şeye yani sadece auxiliary'lere değil normalde işte aileron dediğimiz kanalın fonksiyonun ismini de değiştirip aileron yapabiliyoruz mesela. Bütün isimleri değiştirebiliyoruz. Telemetri kısmında burada telemetri sensörleri eklendikçe burası genişliyor. Şu anda sadece alıcı ve ana batarya. Evet, o da zaten standart olduğu için. Bir de bir ekran daha vardı. Telemetri şeylerinin gösterdiği burada mıydı? Bak kaybettik ekranı, görüyor musun? Şeyde olduğumuz için o. Bir saniye hemen şuradan düzeltelim. Şöyle yapalım. 18 fastest 18'e geçtik. 18'e aldık. Yeniden tabi başlatıyor. Nerede? Telemetri. Telemetri menüsünde. Mesela şuradan gelebilecek diğer şeyleri oralardan görebiliyoruz. İşte distance, voltage bilmem ne vesaire. Bir de slotların olduğu bir menü vardı ama onu da şurada sanırım o da. Değil. Yine user menü setting de çekti burada. Kendimiz ekran mı tasarlıyoruz orada? Şu şekilde istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz yani istediğimiz komutları. Bir ekranda istediğimiz komutları hepsini bir araya toplayabiliriz. Yani sık kullandığımız şeyleri burada kullanabiliriz. Ama zaten hani birbirine ulaşmak da çok basit. Tek bir tıkla oradan oraya atlayabiliyoruz. Şöyle bir mesela çabuk telemetri ekranımız var. Burada sensör bağladıkça burası genişliyor. Hani ana ekrandan şu şekilde büyük görebiliyoruz telemetri değerlerini. Burada işte GPS ya da altimetre falan verileri de olabiliyor. Sıcaklık verileri de olabiliyor. Kocaman yazıyor. Çünkü bu ana ekranın yan ekranları. Yan ekranları. Mesela user menü oluyor. Tuşlar. Mesela uzun bastığımız zaman servo monitörü getiriyor. Servo monitörde bütün kanallar elimizin altında gibi. Buraya uzun bastığımız zaman ekran kilidi oluyor. Yanlışlıkla basmalara karşı. Ben o bahsettiğim menüyü bir kere daha bulmayı deneyeyim ama yani kumanda çok yeni olduğu için biraz içinde kaybolmuş durumdayım. Hani şuradanmış gibi hatırlıyorum ama değilmiş. Şöyle bir hızlıca göz atıyorum, bulamadım. Onu yani şey olarak anlatayım. Yani telemetri kanalları 32 tane telemetri kanalı var. Bu bahsettiğimiz hani kumandanın 18 kanalından farklı. Zaten karışmasın diye slot deniyor o kanalların ismine. İstediğimiz telemetri modülünü istediğimiz şekilde SBUS 2 portundan özellikle bağlayabiliyoruz. Slot dediğimiz olay da şu: her modül telemetri modülü kendi özelliğine göre belirli bir kanal sayısı istiyor. Mesela GPS modülü en çok kanalı isteyen 8 slot kaplıyor. 32 slotumuz var. Zaten kullanılabilecek şeylerin hepsi hemen hemen sığıyor. Hemen hemen değil, hepsi sığıyor. Uftaban'ın şu anda çıkarmış olduğu bütün telemetri modülleri. Bu slotlar mi acaba, böyle X'deki koordinatı, Y'deki koordinatı, Z'deki koordinatı, hızı bilmem nesi falan, hepsi bir haberleşme kanalları. Hepsi bir kanalmış gibi, işgal ediyormuş gibi düşünürsek. Yok, olarak hani konumundan ziyade mesela GPS'in gönderdiği veri olarak bakarsak yani tek kanaldan gönderemiyor o kadar çok veriyi. 8 kanaldan gönderiyor. Daha geniş bir kanal. Band genişliği hesabı. Başka ne söyleyebiliriz? Menülerimiz, model menülerimiz de şurada. Şimdi seçtiğimiz model tipine göre kumanda bütün menülerini ve bütün kanal output'unu değiştiriyor. Ben helikopter seçtim. Mesela helikopter
özel menüler burada çıkıyor. Uçak olsaydı burada farklı menüler olacaktı. Buradan da şey ayarlarına, helikopterin özel işte gyrosu burada vesaire falan. Yine 3 ayrı gyro tipi belirleyebiliyoruz. Dual rate'ler, expo'lar, şeyler. Expo'da değişik seçenekler var. Mesela yani değişik exponential değerler verebiliyoruz. Onu da şöyle şey yapayım. Mesela illa merkezle alakalı değil. Özellikle throttle vesaire gibi durumlarda şöyle merkezden geçmeyen eğriler verebiliyoruz. Ya da bildiğimiz işte şey gibi bildiğimiz expo diyeyim. O şekilde şeyler. Şöyle bir güzellik var. Mesela iki tarafı farklı farklı uğraşmak zorunda değiliz. Şuradan ikisini birbirine bağlayıp tek bir şeyden taraftan ikisini birden ayarlayabiliyoruz. Şu klasik Expo gibi ama az Bu önce Expo. gördüğümüz şekil O, yarıya kadar Expo, yarıdan sonra lineer gibi. O daha farklı. Şöyle bir konkav şekil alıyor. Evet. Ya da burada yine nokta bildiğimiz hani işte throttle curve gibi Noktaları nokta olarak verebiliyoruz. bununla. Yok o şekilde değil, nokta seçerek Nokta değer seç, giriyoruz. arttır, azalt. Aynen. Ne diyebiliriz? Şöyle bir güzellik var. Bu tarz böyle kondisyonlarla alakalı durumlarda bu da benim 8 yaşında yaşadığım bir sıkıntıydı. Mesela biz şu anda aileron kanalının exposunu ayarlıyoruz. Atıyorum 45. Gerçi 45 çok yüksek. Ben 20'lerde kullanıyorum ama şimdi bu normalde böyle. Idle 1'e geldiğimiz zaman yine düz oluyor. Idle 2, Idle 3, Hold hepsinde tek tek oluyor. Ama şimdi yani hepsini bunun için ayarlamamız gerekiyor. Sonra gelip buradan aileronu elevatör yapıp geri kalan ayarları bir daha 3'er kere, 4'er kere. Ama yine ailerona gelelim. Kopyala yapıştır gibi tam olarak öyle değil. Şey yapıyoruz. Grup yaptığımız zaman bunları, demin single'dı burası gördüğünüz gibi. Gruba çevirdiğimiz zaman yaptığımız bütün yani normalde yaptığımız bütün ayarı, bütün kondisyonları atıyor. Geçerli oluyor. Kondisyonlar dediğimiz zaman 8 tane kondisyon verebiliyoruz bir alette. Hani ne işimize yarayacak belli değil ama 8 tane kondisyonu var arkadaşlar. Yani her birini aslında 100'er RPM aralıkla yaparsan bu modelin aktif bütün low RPM'den olabilir yani değişik bakayım bu nasılmış falan diye. Şey gibi yani şu anda mesela tabii bunları 2 veya 3 switch'te kontrol etme gibi durumlar olacak. Tabii orada şöyle bir durum var. Şimdi Logic switch'ler var. Bu 18 kanal diyoruz ya. Bu 18 tanesinden 16 tanesi oranla proportional kanal, 2 tanesi switch kanalı. Onları da genelde Logic switch'lerle kullanıyorlar ve şöyle bir durum olabiliyor. Mesela kombinasyonlara göre yani bu yarı açık, bu tam açık durumdayken bir durum, işte bu tam kapalı da bu yarı açıkken bir durum falan gibi. Buradan mesela 9 değişik kombinasyon çıkartabiliriz şu ikisinden. 3 pozisyon, 3 tane yani 2 switch, 3'er pozisyonlu 9 pozisyonda yani oluyor. İstediğimiz bütün tabii onu aklında tutmak biraz işi. Herhalde o tarz durumları böyle mikserde falan glider'cılar kullanıyorlar. Ama sonuçta onların da uçarken zamanı bol yani. Sıralı gidersek gene şu en üstteyken 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan olabilir. Ortaya aldım. Aynen. 4, 5, 6. İşte 6 aldım şeklinde öyle. Onlar olabilir. Neden olmasın? 9 tane ayarlayabiliyoruz. Curve'lerden bahsetmişken işte point değerlerimiz, biz bunu 17 noktaya kadar çıkartabiliyoruz. Pardon çok gittik. Evet. Onu nereden ayarlıyorduk? Şuradan mı ayarlıyorduk? Bir yerden yani 17 tane nokta verebiliyoruz burada. Daha tam çözebilmiş değilim o işleri. Sümer abinin dediği gibi yani 2 stick bir şey ne anlatacaksın ilginç diye. Şu ana kadar bu kadar çalıştık. 8 FG'ye benzer bir switch yerleşimi yapısı var. Evet olarak aynı. Yani bir yaylı switch, bir tane tek konumlu, var. 2 konumlu, 2 konumlu pardon. 3'er konumlu. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 2 konumlu bir tane var. Bir tane de yine 2 konumlu yaylı switch'imiz var. 8 FG'den farklı olarak trimlerde yani trim tabii bizim yine helikopterci olarak kullanmadığımız bir şey ama yani fly wireless helikopterci olarak kullanmadığımız diyelim. Şu 4'ü zaten standart trimler. 2 tane de burada var trim. Bunları genel olarak şunlarla ilgili kullanıyoruz. Bunlar da aslında kendileri de trim ama bunları da
Ben hiç kullandığımı hatırlamıyorum. Hep kapatırım. Trimi. Şeylerde istediğimiz fonksiyonları verebiliyoruz bu düğmeleri. O asıl bu tarz kumanda, yani 8F2'de de vardı o. Mesela şu T5 denilen arkadaşa ben istediğim şeyi atayabilirim. Hangi görevi istiyorsam mesela buna işte timer sıfırla vesaire veya da işte helikopteri işte kill switch yapıp böyle motoru susturup çakabilirim ben bununla. Bu bana kalmış durumda. Ha, 2 tane de şurada var bu arada slider. Bunlar 8F2'de de vardı. Evet. Şu arkalardakiler. Sonra hoşuma giden bir özellik, dün akşam denedim onu da. Bu ilk geldiğinde uçakçı işiydi. Burası tırtıklı şeydi. Throttle kanalı. Şurada arkada şunu da bir şey yapayım da. Kapatalım onu. Kilitleyelim en azından. Kilitleyelim. Heh. Şunun arkasında aynı şey burada da söz konusu. 2 tane vida var. Hatta şöyle açıp gösterebilirim. Şöyle görünüyorsa. Görebildin mi? 2 tane 1.5'luk alyan vida var. Bunlardan eğer ki soldakini gevşetip sağdakini sıkarsanız, ya soldakini gevşettikçe sıktıkça tırtıklı oluyor ve sıkıldıkça hareketi sertleşiyor stick. Soldakini gevşetip tırtıktan kurtardıktan sonra sağdakini sıktıkça yine bu pürüzsüz siteye ulaşıyorsunuz ve bunun sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bana biraz fazla yumuşak geldi alıştığım tada göre. Ben biraz sertleştirdim. Aynı şekilde rudder kanalını da biraz sertleştirdim. Ben çünkü alarm kanalından biraz daha sert kullanıyorum rudder'ı. Yani tamamen şeyle alakalı. Kişisel kullanımla alakalı şey verirken, kolektif kullanırken rudder karışmasın araya şeklinde bir durum var. Bu şeylerin ayarlarını, yine yay sıkılıklarının ayarını yapmak çok kolay. Yani 8F'den farklı olarak kumandanın içine açmamız gerekmiyor. Şuradaki plastik elcekler var. Hem tutuşu rahatlaştırıyor hem de çıkıyorlar bunlar. Arkasındaki vidalardan yine kumandanın içini hiç açmadan gerekli düzenlemeyi yapabiliyoruz. Aynı şekilde yanlardakiler de öyle. Şey için mod değişimi yapmak istersek, hani mod 1 mod 2 arasında bu mod 2 olarak geldi. Futaba standart olarak şey diyor, yani servise gönderin biz yapalım diyor, ama lan ne uğraşacağım sizinle dediğimiz zaman arkadan kumandayı açıp gayet güzel bir şekilde modumuzu da değiştirebiliyoruz. Zaten 4 modu da destekleyen bir şey var, programı var. Kumandalar standart falan. Aynen o şekilde. İşte kulaklık girişimiz var. Telemetri şeylerini falan duymak için. Sanırım. Konuşuyor. İşte jack girişimiz var şarj için. Benim aklıma gelenler bunlar açıkçası. Bir ilginç bir şey var, özellik var. Şimdi nerede olduğunu tam olarak bulamayacağım ama benim de hani olsa aslında işe yarar mıydı dediğim bir özellik var. Şimdi bizim bu collective management dediğimiz zor durumda benim mesela alışmaya çalıştığım şey sıfır nerede? Tam olarak hani sıfır pitch. Ben helikopteri kullanırken tabii kumandaya falan da bakamadığımız için hani el yordamıyla sıfır, lan burası sıfır mı? Yok biraz yükseliyor. Tam sıfır değil aslında bu falan gibi durumlar. Sıfırın nerede olduğunu isterseniz size böyle her sıfırdan geçişte ufak bir ses çıkarıp verebiliyor. Mesela sıfırdan geçerken dıt diyor, sıfırdayken dıt diyor falan. Hani sıfır noktasını belirten bir alarmı var. Çok ilginç ve hoş benim aklımdan da geçmişti, olsa iyi olur diye düşündüm. Böyle ilginç şeyler yapmışlar. Yine ilginç şeylerde mesela futabalarda genelde yani eskiden beri gelen bir şey, sanırım Nitro ile alakalı. Throttle kanalı hep terstir. Yani yeni model tanımladığımızda önce yeni modeli tanımladın, gideceksin reverse'e, throttle kanalını bir reverse edeceksin. O futabacıların şeyidir yani, bir imanın şartı gibi. Birinci şart throttle reverse olacak. Şimdi artık bu kumandada şey yapmışlar, yeni modeli açtığımız zaman throttle kanalı kendinden reverse'li olarak açılıyor. O da güzel bir, yani böyle şaka gibi, eğlenmişler gibi adamlar. Hoşuma gitti. Vallahi bu kadar Rasim. Senin hakkında olan bir şey var mı? Bilemiyorum. Sesini duyamadık daha. Sesini evet konuşmadı. Yok, ben de konuşturamadım daha. Yani 125'e kadar daha konuşma olayı yok. Bir yerlerde konuşamadım. Gördüm yani konuştuğunu. Seçeneği olarak bayan sesi, erkek bayan sesi. Sesi duydum ben. Erkeği var mı bilmiyorum. Yani bayan sesi olması tabii. Japoncası, İngilizcesi. Japoncası, İngilizcesi var. Japoncasını duydum hatta, güldüm. Ben gülüyorum Japonca'ya, neden bilmiyorum.
Model seçimi şeyimiz var. Ona zaten girmeye gerek yok. Şuradan modellerimizi bir listeden seçebiliyoruz. Şeylerde bu bazı arkadaşlar, özellikle Spectrum kullanan arkadaşlarımın hani Futaba ile ilgili bir eleştirileri var. Mesela diyelim ki işte herhangi bir alıcı bindlı. Ben kumandayı açtığım anda bu kumandaya bindli kaç alıcı varsa, onlar da açıksa, onlar o anda kullanıma hazır durumdalar. Bu benim sevdiğim bir özellik. Yani bir model değiştirdim, dur yeniden bindleyeyim falan filan gibi bir şey yok. Mesela şu alıcı başka bir modelde. Ondan sonra ben bunu aldım, başka bir modeli taktım. Hemen kullanmaya başlayabiliyorum. Hiçbir bind işlemi yapmadan. Güzel bir özellik. Onu şeylerde bu son çıkan Fastest alıcılarda, işte Futaba'nın en son sisteminde değiştirmişler. Mesela Fastest kullanıyorsanız yine bir link butonu var dijital olarak kumandada. Bir bind işlemi yapıyorsunuz, zaten saniye bile sürmüyor. Yeni bir modelde aynı alıcıyı tanımlamak için yeniden bindlamanız gerekiyor. Öyle bir olay yapmışlar. Bilmiyorum yani o eleştirilere cevap olarak mı, yoksa fizik yani bir gereklilik miydi? Belki yazılımsal, belki donanımsal. O kısmını tam bilemiyorum. Gördüğüm değişiklikler bu şekilde. Teşekkür ederim. Avrupa tarzı işte yasalarla sınırlandırılmış durumlar. O olayda ben mesela dün deneme amacıyla şu alıcıyı bindladım. Hiçbir problem olmadı. Olarak görüyor. Hani, görüyor ve bu elimdeki hani bu aynısından 3 tane var. En eski olanı bu. Diğer ikisi daha sonra alınmış. Yani 2015'te alınmış alıcılar. Bu daha 2014'te herhalde almıştım ben bu alıcıyı. Tam hatırlayamıyorum. Yani en eski olan bu. Bu da bindlandı. Hatta onun da denemesini yapalım. Şununla. İstersen yap. Videoyu kapat. Şu düzeneyi bir kuralım. Bunu çıkarmasaydım keşke. Şeyden de görürüz. Bir deneyelim. Bind işlemi için tekrar karşınızda olacağız. O zaman bu videoya burada bir ara verelim. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.